Ah, minsan ti ayat ket adda ko nada nga adda dati pakay na no kas pagarigan man ano adda dati makuna nga baknang no nga to di maysa ket di maysa ket nababalaeng nadya ket maysa nga consideration iti ayat no maminsan. So nga dati kanta ka dati ket nya rod no talagang iso ti keddeng ti gasat dadya nga panagayat mo well keddeng ni gasat. Naipalaon pala ang kadagiti album ko nga pasalod ni Monro kalyaho dati kanta keddeng ni gasat. Hope you like it. As I said, if you want to order through YouTube or through my FB, just click and search me. Idi sika tinasirpak ko Jakon naigawi panagraem ko Naipudno linaon to'y puso Ket siya metay na aklon mo Amo ananumut biag ko Awan nasaop atanok ko Ngem nagari ken kapitik ta puso Syaktay pudno nga inawat mo Ngem apay ta itan ket nagbalbaliw ka Anya kadi tiba sulku ken ka Sawem dungo no adda panagkurang to'y numo Tapno maep-ep tadag senday to'y parukong ko Ket no bilang tanag mau-mawenday di Aya anaminsan nga imparignam kanya Awatek tayo isuting kenteng ni gasat Nangato ka apulo sa jakto magawat Lagi pe ngadda ka rin karita Nga awan ko tibanag ama magsina Pusong ken pusok pinaglantik ta Ket ni patay tulak mamagkadua Amo ananumut biag ko Awan nay saop atanok ko Ngem nagari ken kapitik ta puso Syaktay pudno nga inawat mo Ngem apay ta itan ket nagbalbaliw ka Anya kadi tiba sulko ken ka Sawem tungo no adda panagkurang to'y numo Tapno maep-ep dadag senday to'y parukong ko Ket no bilang tanag mau-mawenday di Aya anaminsan nga imparignam kanya Awatek tayo isuting keddeng ni gasat Nangato ka apulo sa jakto magawat Ngem apay ta itan ket nagbalbaliw ka Anya kadi tiba sulko ken ka Sawem dungo no adda panagkurang to'y numo Tapno maep-ep dadag senday to'y parukong ko Ket no bilang tanag mau-mawenday di Aya anaminsan
nga imparignam kanya awatek toy suting kedeng ni gasat nangatuka apulo sajak